Pamirsa, virus corona nénten wantah ngaonang baga pariwisata kémanten, nanging taler mawasana majeng lembaga keuangan duén désa adat sakadi LPD santukan paminjam akéh ten sida naur kreditipun. Kepala LPD Désa Adat Pohsanten Gusti Ngurah Kadé Wardana maosang samian baga industri kakeniang pawasana sajeroning limbaknyané virus coronané puniki. Nénten wantah ngaonang baga pariwisata, virus corona taler mawasana majeng baga ekonomi, pamekasnyané lembaga keuangan duén désa adat. Sakadi ring LPD Pohsanten, makatah dasa persén nasabah paminjam kredit ring LPD Pohsanten, sané akéhan pinaka pamikarya ring baga pariwisata, taler karinnyané pinaka petani. Kawéntenanipun wénten makarya ring hotél, vila, miwah réstoran ring genah pariwisata Dénpasar saha Badung. Daweg virus coronané puniki limbak ring katah sasih ungkuran, indik panauran kredit ngarepin pialang santukan akéh krama ngandeg naur kredit, ngantos tan sida naur kredit sangkaning virus corona. Usaha yang kami laksanakan di lembaga perkreditan desa, terutama di LPD Pohsanten pada khususnya. Kami sangat merasakan sekali karena ada beberapa warga kami yang mungkin usaha atau kegiatan kerjanya ada di Denpasar, bergelut di pariwisata, terutama dalam masalah pinjaman gitu, kredit yang mengalami agak penurunan dalam hal pembayaran. Ngarepin pikobet sakadi puniki, Gusti Ngurah Kadé Wardana sayan nincapang malih seselehipun, yéning jagi ngicénin kredit majeng krama mangda kredit sané ngandeg nénten dahat ageng. Suparyana miwah Gung Krisna.